se enn sikse de rasanbleman di 1er me. Li osi demaraz nou kanpagn elektoral. E tousala, malgre larzan ki zot finn depanse, malgre ki nou, nou mwayin limite, malgre zot kanpagn intimidasion, malgre ki zot fer Juda asize kouma enn siper minis dan so biro, apel dernie ler, ou pou kone kisannla ki ansarz, ki biz dan sa. Antouka, dan nimero 5, mo kone. Malgre zot billboard ilegal, desir nou lafis, fer fos lafis, ekrir an Bangladesh tou. Hein? Mem Anil, to, si to pa pou konn Bangladesh, ou va krwar. Hein? Malgre propagann MBC, e nou trouve bann boug la inn koze dan zot meeting. Malgre sa, zot pa resi gagn 20%. Nou, si nou gagn linformasion, 20% seki zot ti atann, zot pa'nn resi gagne. Apre, li revelater zot mantalite. Alor, pou Bangladeshi, 1000 roupi, briani, labier, lamer. Me pou bann sinistre inondasion, bann viktim ki'nn perdi tou, sa, 184 roupi, de pake biskwi ek enn boutey delo. Mo bien kontan, Soudan inn ranplas Ti Roke, parski Soudan, li pa rat enn lokazion de se ter li. Pli li koze, pli li bon. Li, Soudan, dir koumsa, ti ena otan dimoun ki pran ziska Phoenix, ziska Jumbo, tou ranpli mem. Selman, selman, zot fer enn meeting dan latant. Ofet, ti ena pli boukou dimoun, dapre mwa, dan Jumbo ki dan zot meeting. Ivan, li, li'nn depas limit, li. Dimoun pa rekonet li. Li, li al dir ti ena plis ki 30 000 dimoun dan zot meeting. Ou pou krwar sa? Enn Ivan Collendavelloo dir sa. Me ofon, mo panse zot pe konn lasitiasion. Ou nek ena pou get zot body language. Apre meeting, nek get zot body language. E ena dimoun, la ou kone kan divan tourne koumsa, ou kone ena dimoun ki pou fer la. Me pou fer diversion, ki li fer aster? Pou fer diversion, soudennman, toutswit, san tarde, sispann Dayal. Sa ki vinn diversion la. Sispann Dayal. E parfwa mo riye, mo trouv enn zournalis, li dimann Dayal, lot fwa la, pe poz li kestion, li dir, "Ou la, mo enn gran militer, mwa, hein." Me le gran militer Dayal, ki dir limem ki li finn les li anbete par Mentor pandan otan letan, la, li paret li finn les li anbete ankor enn fwa. Bann Jugnauth, zot larou finn plat lor lalinn depar mem la. Zot kapav sote, pile, atas lake fer blan, mwa fer seki zot le, zot zour konte, parski popilasion fini kone ki zot pe rode. Akoz zot o pouvwar a tou pri.